Fogata de tipi. Vamos haciendo la estructura. Coloca leña seca y ramas finas. En el centro del área donde harás la fogata, forma una estructura cono con las ramas más delgadas, creando una especie de pirámide alrededor de la leña central. Añade más ramas y madera gradualmente, manteniendo la forma cono para permitir un buen flujo de aire. Deja un espacio en la estructura para encender el fuego fácilmente. Puedes usar papel, hojas secas o un encendedor para iniciar la llama. Enciende la base de la fogata y permite que las llamas se extiendan hacia arriba de manera segura. Y si le gustó mi video, suscríbete en mi canal.